Y ahora sí les quiero presentar a mi socio, él es Carlos Espinosa, él nos conocemos de la universidad, él comenzó estudiando en la Ricardo Palma Ingeniería Industrial, después trabajó en empresas como Relima, FedEx, después fue a hacer un programa de alta gerencia en INCAE, que queda en Costa Rica, que es una de las universidades top de Latinoamérica. De hecho, es la sucursal de Harvard para Latinoamérica. Después fue gerente en Minera, California. Eh, y después hizo también una pasantía por Harvard en Boston, donde pues el nivel de exigencia fue muchísimo más alto, pero Harvard, como yo siempre digo, Harvard es Harvard. Entonces, después de eso, él fue uno de los artistas o uno de los autores del proyecto más grande inmobiliario de Perú, 15.000 viviendas, ya ubicado al sur de Trujillo, en la provincia de Chao, para el grupo Dyer. Él fue el autor de ese proyecto, ya se entregaron 7.500 viviendas. Llegó un momento en que entregaban 4 casas por día, imagínense, 4 casas por día. Realmente hay mucha experiencia y mucho know-how inmobiliario. Por mi parte, he estado los últimos 9 años orientado a todo lo que es tecnología, distribución, modelos comerciales. Mi función en el proyecto es vender este proyecto completamente. Ya hemos lanzado un segundo proyecto este 2020. El 2021 estamos lanzando 2 más, porque cuando pues, alguien ve un equipo comprometido, pues comienza a llamarlo. Pues evidentemente nos han llamado, nos sentimos muy contentos por ello también. Eh, Hemos tenido muy buenos resultados. Vender una fase entera durante la pandemia consideramos que fue un logro. Por mi parte, bueno, tengo empresas como Quero, que es una empresa de tecnología de apoyo al productor agropecuario. Una siguiente empresa se llama Antahuacar, donde financiamos vehículos para taxistas puntualmente. Tenemos una flota de vehículos y todo un ecosistema relacionado a darle soporte. Tenemos también presencia en licores, presencia en tecnología de software, distintos proyectos y puntualmente modelos comerciales exitosos. El último modelo comercial que realicé, digamos, de forma como una consultoría, desarrollamos una comunidad de 7.000 personas en Latinoamérica, ubicados en 4 países, Perú, Bolivia, Chile, Argentina, promoviendo el tema de e-learning, que son cursos de economía y finanzas digitales. Nos fue muy bien también. Y ahora pues en el 2020, enero 2020 puntualmente, iniciamos la preventa de este proyecto, el cual venimos conversando desde el año 2016. Espero que esta información haya sido de valor para ustedes, que se animen a conocer el proyecto y que se animen a sumarse al primer condominio inteligente ya en ejecución que tenemos hoy en día en Perú. Que tengan un fuerte abrazo y que Dios los bendiga con mucha salud.